Assalamu alaikum. Onorá honó hoói faróne, añára Ruáingar fothór bútore, añára Ruáingar mochúr mochúr bídiyor bútore, beggúnottú aró zekkán mochúr fothó asé, yían óilde yiána. E mochúr fothó yián loiyóre oinno oinno dec ókkole bodda bodda project ókkol hásil goijjé, úde fothó yiánor duk zahír goríyoré. 2017 mazé ze súlor mazé Ruáingga ókkol nizor dec félaiyóre Bangladecór mazé iman basaibólla bóliyoré aáizargói, é súlor mazé kíntu zar zar boitta tete zettárar nizor dilor mazé capacity asé, matár mazé hímmot asé, íin beggúnoré maintain goríyoré aiccé Bangladecór mazé. É súlor mazé kíntu hodún hodún manúic becá bicí duk faiyé dé fothór mazé onorá dekór, hás torfé fothó íin beggún eriya. Añára ziyán analysis goillám, añára ziyán dekílam, e fuaibár fothó iín loiyóre becá bicí project, becá bicí budget ókkol, becá bicí agency ókkol Bangladecór mazé aiccé. Úde fuaibár fothó yiánoré saiyóre Ruáingga koumor mazé eilla foijjonto duk faiyé dé manúic asé yían saiyóre. E bái ibár nam óilde ki Muhammod Ayub. E bái ibá ze súlor mazé Bangladecór mazé aiyér, é súlor mazé Bangladecót aite 15 din laiggé hoódde. Ze súlor mazé yá guaneler, é súlor mazé ate hasé ze hodún egana ókkol asé, ate hasór faijja ókkol asé, becá bicí faijja ókkole yá goré félaiyóre neillái. É súlor mazé yaggúa yá ar kissú ná bafe, dukkór hálot buzíyoré, duwá lai loiyóre, lai dunúar mazé baf adde maaré bóijje. Bóronor fore hañdór loiyóre, din ba din dukkór gá duk haçai haçaiyóre, 15 dinor bútore Bangladecór mazé foóñiccái hoódde. Naikkondiyar mazé. Bormattú aiccé mazé ek goda de toóu de aiyér, añár maa bafí nai félai, aite mone nohó. Añáre Allaye dóribo hoi, añí fidde gorí no aiyí. Dar dar bozete añáre félai de aiyé gorí. De toóu gór bari de toóu mazé furai de féler. Tóile e bái uaye hodún duk goijjé, hodún duk haitté baf malla bóliyoré. Ze súlor mazé kíntu yaggúa aiccé, é súlor mazé media ókkole, bodda bodda journalist ókkole, hár maincé yaggúar video luwa cúru, fothó luwa cúru, ér bútore e fothógán bicí viral óil kiyá, uggúa hoicca fuaye edda hottú maaré ar edda hottú baforé laiyor mazé bóri loi rainné dé étella bóliyoré. Añár nam Muhammod Ayub. Añí 2017 mazé Bormattú aiccí dé, añára Bormar Mondur doine añára Bormar Górahalir Arkanor mazé accílam añára. Bormar mazé 2 tarikor mazé ekkán zamela cúru óiye, añáttu bái berador étun mazé hári giyé goi. Añí seró fañs zon accílam dé. Añár bóin, bóin hóor de félaiye, ín honó foriyar átot giyé goi, hítara honó añáre sai no farer. Añár baf mare añáttu ze, zendilla kucíc gorí fari, zendilla hañdé aní fari, bar gorí aní fari, añí hé baf añí baf mare ki no gorí, sári no di añí. Tóile házar házar kuthi kuthi manúic bout furai giyé de asé yó. Kintu añár baf mare añí sári di, sári no di. Kiyólla añí zodi félai aitam, tarare eddur mazé añárar mogó furai de félaitám na, mari félaitám na, haçi félaitó. Bout dikkó, onoré dikkó, tóile ítarare héndilla goittó, kintu añáttu forane gaa no duraitó. Añáttu sompotti óile, í mal doulot óile, ín hoiyóre añí, añáttu tomar duwá dhula asé, añí e bafe añí maa baf ín félai no zaiyum, añí eddur mazé añí zeddúr fari, noóile añí mori zaiyum bái, noóile baf ma mori zaibói. Hé bafe añí hé niyote añí añár maa baforé añí aní félai di. Tóile ehón mazé tará de tomar eçé aiyóre furai giyé goi. Tóile añár ziyán analysis asé, añár ziyán opinion asé, yíanor fisé óilde yaggúar baf mar, yaggúar adoror zoriya. Zeén niki Arkanottú becá bicí manúic aái zargói. É sulor mazé kintu añára eéno histori dekkí dé, añárar ze hodún hukkulor dhálar mazé foijjonto sóuwa háñttuwa fuain táiyoré, tinnúa sairgúa morot fuain táiyoré, baforé rakí aáigiyói. Éilla foijjonto kintu añára histori faiyí. Toi é zagar mazé kintu yaggúaye baf mare edi nuaiyé. Baf mare asól sompotti buijjé, baf mare asól doulot buijjé. Tóile yíanor zoriya yaggúa mochúr óiye dé baf mar kesmotor zoriya. Yaggúare honó saité VIP, gentleman, hándani manúic, oinno oinno kissú nalage. Yaggúar bútore ekkán ziyán añára bála gún dekílam, yían óilde ki, baf mar adoror zoriya, baf mare kesmot goijjé dé yíanor zoriya, yaggúar nam mochúr óiye dé. Kiyá ze thaimor mazé maincé nizor maa baforé félai aái zargói, é thaimor mazé yaggúaye úde honó sóo sombottir uzu lalsí nogorí, baf mar uzu lalsí goríyoré, duwá laiyor mazé baf mare hañdór loiyóre aáigiyói dé étella bóliyoré. Ze sulor mazé Ruáingga aiccé, é sulor mazé fuaibár fothó hár ekkán zagar mazé sápelai óigilgói, hár ekkán zagar mazé postar banaiyóre lotkai eijjíl, bái ibár adororé dekíyoré. Hár ekkán zagar mazé kintu fothó Erdogánor hókumote sápelai gorí raikkíl. Ruáingar bútore eilla yó duk faiyé dé manúic asé, eilla yó baf mare kodor goré dé manúic asé, eén hoiyóre. Tóile aññí yían loiyóre onoráre last message dim dé ki, insán kimoti ói fare, insán becá bicí mochúr óit fare, baf mar zoriya. Aññí Bormar mazé accílam dé, has kormo gorí háitam, cúndor gorí, mani ki códori gorí, héen gorí solitam, fura femili héen gorí salai accílam. Toi e halotor mazé añárattú sári diyóre aái zagói foijjé Bangladecor mazé. Tóile añárar aibár agottún guru sóol accíl, baade zaga zobin accíl. Tóile tará zettór mazé añáráre nijjaton gorí félaiyé, añárattú eccók mal don fir diyóre, tom sompottí diyóre, aññí ezzon buli no, házaro kuthi kuthi manúic, kurolpoti manúic féli daiya foijjé. Toi daiya foronor baade tóile ehónor hálot óilde añárattú eçé Bangladecor mazé zibon gorá forer. Tóile añárattú ehóne, ehón Bangladecottú wafes zai farim de. Ehón añárattú 8 bosóror mazé, 8 lak bosór táki ehón añárattú ehón héndilla bifot ói giyói, musibotor uore musibot ói giyói. Tóile manúic baredde asé de, zaga zobin baredde nái. Tóile aziya Romzan mac, e bafmare kodor goríba bóliyoré acá gorí. Añár mul mesec óilde ki, bafmare késmot goillé Allaye manúic íbaré hoilla rahámotor nozore saá de yían zanaibár hotá. Noóile kintu eggúattu aró kimoti manúic, dami manúic, eggúattu aró hándani manúic kintu Ruáingga kemfor mazé asé. But ére bútore duniyair mazé mochúr óiye honnúa ibá. Kiyá? Eggúar bafmar ador dekíyoré duniyai buzí faijjé dé fua ibár don dolot kissú noó bafma. Tóile aññí onoráre Romzan macor mazé yián rikuwes gorím dé, onorár don sompottí buzíba dé bafmare. Ziín añára foicá hamair don dolot ín noó. Cúkuriya, acá gorím onorá bídiyo ibáttu bout kissú cíki faijjó bóliyoré. Assalamu alaikum.